Tini ke mar kheno khushi jagang thaisuk tam sanani bukhani mote ke makhaka kebo kutuk naiba kare hennai ba kare hinke ba pura thaske gonta ekdom koloma to phaisang thaisuk khakmani marang sukangke je khakna mane abono makha kangke bukha khushi nangsuka ta pura rosa suka tini tongthok suka hingke thaisuk khagwine aguine sing tabuk thangmani pore o mukhai khlaiui jana hingke naitong de ani video no paisak joratui. Hello ani YouTube family bahai tongbai norong khaklaio norong jotono kaham no tongna hingke angbo kisa busy tongmani bagui video rok upload khaimi angke video rok khaipano asuk time bo manli angke video rok khaipano edit rok khainani jora kare hingke taklai bisini thaisuk sabo chakha rong comment khai sadi hingke angbo taklai bisini puila thaisuk chamani omo norong bai tini ang share khainai hingke kisa misa video khaimani omo ang norong bai tini share khainai ke naitong de an video no paisak joratui hingke thaisukni season to sokpaikha hingke chong je jagao tabuk sokpaimani o jagao bo belai no thaisuk buphang kwbang dong hingke o thaisuk asuk ke bwthai kwbang nuguine tongoi manliya ta hingke thaisuk khagwini harui tabuk chong thaisuk helabui tongo mukhai chalainani bagui tamsane o thaisuk onek kothok jat munkhankhe to belai no thogo hingke kwthwngko bo thogo ang to kwthwng mangno thokjago thaisuk jotono mukhai hingke ang kwthwng no besi thokjago tabuk mukhai swnamnani bagui belep ke helabui tongo ha jumi debor mani yak nainyarak baji siniwui busuk kubuk ke parilia hingke tabuk hingke ang mukhai thaske saplugui tongo kothok wngnani bagui moso som nangkha hingke mukhai thogo hai diba.